sekolah Islam sabilillah malam, lahir dari ulama berpikir cemerlang. Masjid sebagai pusat peradaban gemilang, Indonesia untuk masa mendatang. Siswa sekolah Islam profesional, tumbuh dari misi insan profesional, mendidik membangun peradaban bermoral, Indonesia berdaya saing global. Jayalah siswa sekolah Islam unggul dan rujukan, lulusannya berkomitmen keislaman, kebangsaan dan ketendekiaan. Jayalah siswa sekolah Islam bertaraf internasional, lulusannya berwawasan global, dalam pemimpin Islami bermoral. Siswa sekolah Islam sabilillah malam, lahir dari ulama berpikir cemerlang. Masjid sebagai pusat peradaban gemilang, Indonesia untuk masa mendatang. Siswa sekolah Islam profesional, tumbuh dari misi insan profesional,